Puilano lamsogo chini Songdirisa News tei Entertainment Channel o chwng tini sai mankha chini bukhuk David Rani Kaipeng bini yak yakung sogwi tongo hwnwi khwnai chini Jampuijala Press Club ni adong song tini bini nukhungo phaijak. Phaidi ang koinai chini cameraman no twrwi twrwi yang bwkha agunani bagwi. Chwng bo bai kok salainai. Phaidi chwng phai sokphaikha chini David Rani ni bini nukhungo chwng malaikha chini bini logi song bai. Chwng tini kisa bo bai kok salainai. Bo bo hai khe o ruk wngkha. Aswk je kirima sincha o ruk. Bahai khe chengkha. Aborokno chwng kisa chwng sai malainai. Acha, takhuk nini sinimung kisa rwgadi, nini bumung? Lal Jakim. Lal Jakim. Acha, kok kwrwi, khe phaidi chwng nang bai chini si kisa sai malai. Nini a je logi song, je aswk je kirima sincha je beram wngmani abo, abo bahai khe puila wngkha na kisa? Obo puila khe ujakni kuphur bai nwi twi nang phuru, twi tukuk phuru, kiphur kuphur tongo do, swk jora. Ordek ta, hai khe kuphur kuphur tamni, mane kunuk saya, bis kwrwi, hai khe o bini bwsarok jogo. Hai khe sao ta, sawi se o hapni thangwi. Obo khe injection hai khe jotono rwui aram tongkha ta horo. Hai khe tai 2 din 3 din pore mwkhang sunani thango bo. Thangwi twi nangkha. Hai khe twi nangphuru tai 5 minute pore ekdom vi oro bis nangkha ta. Hai khe tamni nangkha sai manya chwng bo. Hai khe doctor swngkha. Tai ekdin ekdom gonda pore se, tai bis, bis, bis phaimani se chwng bo nogo phirok kha ta. Hai khe iyang bo ma tai de nangkha, tamni nangkha, ang chwng bo wansok kha ta. Tei nang de tei, nang de tei, tai bwsa thangkha o GB bo. Mane oro aswk jora puro kham kha, oro tongmani. Mane kosom wng thangkha? Kosomwi kham kha ta. Hai khe chikon chikon te wngkha. Hai khe belek bai kisa kisa rawi, bai khuk khuk kha ta bo. Hai khe Blade bai rama khe norok dera na hospital dera? Chwng ramani ta, mane khammani khe kisa rok kha ta. Hai khe tai oro 1 mas hamo, kunuk saya hamkha, hamkhanai chwng kunuk thaiya ta. Hai khe tai bareo, bare tei bare tei wngkha jakung bo jotono phaikha ta. O puila khe yago swngo na, yago wngmani pore se ulo yakungo wngwi o na? Yang ma thango. Hospital o to twlangkha? O Assam Makunda thango. Makunda bo thangkha na? Khe Makunda thangwi borok khe koi din chikitsa khaikha? Oro mane jakung som phuru thango oro. Mane oro tongmani khe 9-10 din kao oro. Acha, tabuk je nini hamya to chwng nainani thangba abo nainani moton buliya. Hingkhe tabuk je bini a yakung yak sokmani abo bwsatwi tamo tongkha? Tabuk khe bo tongmani jakung rok bini right side ta, oro tei kisa si chok twi chok twi wngkha. Tei kisa tong sina? To bini siro kaisa se bihan kisa se chok twi wngkha, mohai khe hai thangkha ta. Khe o yakung le o left side. Yakung khe left side o. Yak khe yagra, right side o na? Acha. Hingkhe tabuk o je bini kwsa khe bori bupti wng tong mane haino bwtwi rok choromwi tong na puktwi rok kha? Puktwi rok kwrwi kha. O bonaji pulmani jotono phai kha ta. Hingkhe tabuk khe teisa kada komi na bada bari? O chwng khe kunuk saya maya, mane chwng bonaji bukmani khe o kosom rok ordek jora khuk khuk kha ta. Hai ko kuktwi rok bo jotono pai pai kha ta. Hai khe mo mai chaya, mai chaya ni bagwi se chwng o GB twlangnai hinmani ta. O nor tini GB twlangnai? Tini GB twlangnai. Mai se chaya ta bo. Mai chaliya? Ageni chao. Bo bonaji hamde hamna hinmani se oro tongo. Khe tabuk khe mai chaya. Mane waisa cha khe tai chaliya hai se. Belai no hambai chini takhukno, belai no khairok susu o nukhungo. Borokni rang puisa bo belai no biyal. Aroni bising se aswk bimar kotorma manjagwi tongo tabuk. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang ani channel ni bisingtwi norok jotono no koina muchungo, norok tumungno David Rani no kebo teibo chubana muchung khe norok chubai mano, chwng bini number no ani screen o ri rwnai, norok kwrwngdi, belai no ruk kotorma omo. Aswk je kirima singcha, abo se mokol baithang nainai se somoliya. Aswk obosta wng tongkha, phaidi ang joto lukurokno koyo, borokno chubana muchung khe norok chubai mano. Belai hambai. Omo chini bukhuk David Rani, bono gunda swngwi se ma tonsio. Chwng norokno bebak to phunuk glak kha. Chwng bini logi songwi kok salainai. Borok bini ama bai khe borok gunda bisingo. Belai khe kha khamani bisingtwi chwng hambai se ma yaphar karnai. Gabordi bazar, hai khe ba Bisramganj bazar ni je phalnai, je painai, je lukurok, chini David ani Kaipeng bukhukjwkno je boni hamya naina bagwi khoksa khoknwi je yapharnai rokno chwng puilano hambai, bongno se hambai ma rwnai. Borok kha kuphar yapharwi no chwng tini bongni nukhungo yaphar paimano o rang. Chwng Jampuijala Press Club wngwi nai tini bini sak hamyano oro bwswk tong kwrwi chwng saimaya. Jampuijala ni wngwi nai chwng bazar hati rogo khangmani je mantwi, je paritwi, boni sak hamtwng hwnwi chwng tini chuba phaikha. Abono thaisa thaisa sai khwnai chini Jampuijala ni advisor wngwi bobo kisa kok sai khwna rw nango. Belai hambai chini press club ni joto adong rokno, chini joto press club ni adong rok jotono kosto khlai laiwi chwng bini kahini chwng saimankha, puila chwng borokni kok khnakha YouTube ni bisingtwi, ampore chwng bongni nok khobor nakha, borok bo jaga tong, khe chwng borok bai jogajog khaikha, borokni arthik obostha bahai chwng aborok khobor nakha, khe belai no hamya tei rugi barijak hinwi chwng khnaui nai. Chini press club ni joto adong rok bazar bazar guri laiwi chwng rang thum laikha, khang laikha, joto kha gwnang rok chwngno yapharkha, chwng borokni bisingtwi chwng tini chini takhukno chwng yapharwi mankha, aboni bagwi chwng joto yapharnai norokbo hambai ma rwo, tabuk chwng omono diyaio o rang puisani bisingtwi chini bukhuk David Rani Kaipeng hamwi bachathwng. Chwng thaisingno borok bai kisa kokbo salaikha, tabuk bo GB o twlangnani bagwi preparation najak, haini bagwi chini o rang rwphaimani chwng kha khaio, jothesto samungo nangnai, soi chikitsa khaina jorano bo o rang bo mankha, aboni bagwi chwng joto rang yapharnano chwng hambai ma rwo, tei chini press club ni joto adong rok jara kosto khai, rang puisa thumwi rwnai rokno borokno hambai ma rwo. Phaidi chwng chini takhuk iko chini David Rani Kaipengni boni logi chwng khuktwi chwng kisa kok khnalai. Chini Tripura hasteni lukurokni haikhe takhuk bukhukrok haikhe o donation chini bagwi rwmani belai hambai o.